Imeṭṭawen n teqcict d tamecṭuḥt d lmalayek tesseqran-d tlata yergazen. D acu d tadyant n teqcict-agi? D acu i tt-id-isettrun? D acu i s-isefḍen imeṭṭi? Walit la vidéo almi d taggara, illa wayen ara tesfaydem, illa wayen ara teqqrem ula d kenwi. Tamɛayt neɣ tamacahut, inebgawen ɣ ugellil neɣ ɣ uẓawali. Tamacahut-agi neɣ tadyant-agi teḍra s tidet deg tallit-agi deg wacu i nettidir akka tura, deg zzman-agi-nneɣ. Ihi deg tṣebḥit yiwen wass deg wussan unebdu, deg ṣṣif, tignewt teṣfa amzun tettwasfeḍ-d s umeččim. Mlalen-d neɣ myagaren-d tlata yemdukal akken msefhamen ad ruḥen s tkerrust n yiwen deg-sen ɣer umeddakel-nsen wis rebɛa yellan d amuṭin izdeɣ deg tmurt ibeɛden. Dɣa takerrust-nni d taqdimt cwi. Bdan tikli, abrid-nsen d aɣezfan, ad iṭul. Anagar i tuli teḥbult n yiṭij, ibda lḥamu neɣ azɣal yettnernu. Umeɛna ɣas akkenni, ssabnen tagnit s taḍsa akked tmeslayt. Mmektan-d akk tiqsiṭin d tedyanin ay sɛeddan lwaḥid zik, ama ɣas iseggasen i d-sɛeddan asmi llan qerran deg tseddawit. Ihi ddan, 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 armi ḥussen, armi ḥulfan i ɛeyyu, issejba-d yiwen deg-sen deg ṭṭaq. Inna-yas: "Ay imdukal, aṭas i d-nedda, mazal ɛad ar tura ur newwiḍ ara?" Irra-yas-d win inehhṛen akken. Inna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad, mazal ad nɛeddi udrar-in kan ad naweḍ. Ameddakel-nneɣ ad t-naf ittraǧu-yaɣ. Sawleɣ-as-d iḍelli, sɛelmeɣ-t ad d-nas." Ihi akken i yella lḥal. Anagar kan i ɛeddan i udrar-nni, tban-asen-d yiwet n taddart, ameddakel-ayi-nsen amuṭin atan ɣef rrif n taddart i yezdeɣ. Dɣa kra n cwiṭ kan ay rnan wwḍen. Mi d-rsen deg tkerrust-nni, ddan akka kra n tqudimin f uḍar bac ad awḍen ɣer uxxam n umeddakel-nsen. Axxam-nni, d axxam kan akka menwala, ur d-ittbin ara d axxam n wid iṛwan. Ibna deg lqaɛa kan, zzint-as-d ttjur n ttut. Dɣa ufan-d ameddakel-nsen ibedd-asen-d ɣer tewwurt i ten-ittraǧu. Aṭṭan iban-d kan akken ɣef wudem-is, d awuɣraɣ d aṭeɛfan. Anagar i ten-d-iẓra, icmumex-d wudem-is s taḍsa, iger-asen-d iɣallen, isterḥeb s yes-sen d aya kan. Inna-yas: "Wellah ar ay imdukal ar ferḥeɣ s yes-wen mi d-tusim d aya kan. Xaqeɣ fell-awen, cedhaɣ-ken, Rebbi iɛlem iwala. Tusim-d a win win i lmend-iw mi teslim d amuṭin. Atan akka kan i d imdukal, mulac ɛedda ad teqqimeḍ." Dɣa isekcem-iten-d axxam, isers-asen-d lqahwa s lmeṭluɛ i d-tesseww yemma-s. Qqimen, ṛwan tameslayt, ṛwan taḍsa n ccraḥa, kksen akk lxiq-nni, dɣa ssabnen tagnit, ur ɛlimen ara s lweqt armi d tameddit maḍi, iruḥ yiṭij ad iɣli s wamek i d-wwin s lexber i yiman-nsen. Zdin imir lqedd-nsen ad ṭṭfen abrid-nsen ad uɣalen. Ameddakel-nni-nsen amuṭin iṛwa iḥellel deg-sen. Inna-yas: "Amek ara tuɣalem akka tura? Drus ad d-iɣli ṭṭlam. Deg wacḥal aya ur nemẓer, qqimet ad tensem iḍ-ayi ɣur-neɣ. Yerna ma yeṭṭef-iken ṭṭlam, abrid yewɛer, ur tettafem ara ula wara tesseqsim." Yiwen deg-sen irra-yas-d. Inna-yas: "Ay ameddakel aɛziz, asmi nella d inelmaden deg tseddawit, tessenseḍ-aɣ yiwet n tikkelt seg texxamt-ik. Ma d tura aql-aɣ lawed s ixxamen-nneɣ s twaculin-nneɣ, ur nezmir ara ad nɣib fell-asen ad ten-neǧǧ deg yiḍ. Xersum suref-aɣ kan, ilaq ad nruḥ tura i wakken ara niweḍ f zik." Ameddakel-nni-nsen amuṭin imir, ibqa yid-sen sslam, iweṣṣa-ten ad ḥadren iman-nsen deg ubrid. Rekben-d imir tlata yemdukal-nni deg tkerrust, bdan tikli ger iɣudan d tebḥirin. Mi tɛedda azal n ssaɛa kan mi d-bdan tikli, ṭṭlam neɣ talast tekka-d akk ddunit, iberdan xlan, yerna kra iteddun ttiḍyiqen fell-asen. Yiwen deg-sen iddem-d lpurṭabl ad iẓer acḥal ssaɛa kan, yufa ulac rriẓu. Inna-yas: "Ay aytma, rjut, anda i nteddu akka? Atan amzun nekcem deg laxert." Irra-yas-d wayeḍ, inna-yas: "Ṣber kan ay ameddakel, ad nernu nkemmel akka kra n cwiṭ, wissen ad d-naf tifrat ɣer zdat." Dɣa ɛeddant kra n 10 dqayeq d tiẓayanin ɣef wulawen-nsen. Kecmen ɣer ubrid d aḍeyqan, yeččur d imdunen. Issawel-d wayeḍ, inna-as: "Ay aytma, atan waqil neɣleḍ, mačči seg ubrid-a i d-nekka deg tazwara." Acufuṛ n imir ittekka deg lifran, teḥbes-d tkerrust. Ffɣen-d, rsen-d ɣer lqaɛa, ddunit merra d ṭṭlam ṭillis. Ufan-d iman-nsen deg tlemmast n yiwet n lexla d tawesɛant, teččur d ttjur. Acufuṛ n imir iceqqer deg ifassen-is. "I wellah ar iɛreq-aɣ ubrid. Init-iyi-d amek ara nexdem tura." Ddmen-d lpurṭablat-nsen ad laɛin, awah, ulac rriẓu. Irra-yas-d wayeḍ, inna-yas: "Amek tura, ad neqqim kan akka-yi? Ilaq ad neddut akka kra n cwiṭ, wissen ad ɣ-d-ibin kra, wissen ad nemlal ḥedd ad t-nesseqsi." Uɣalen imir rekben deg tkerrust, kemmlen tikli. Dɣa abrid-nni yeddeɛdeɛ akk, ur s-iqqim ucemma. S kra kra kan ay tettḥerrik deg-s tkerrust-nni. Teddun, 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 taswiɛt kan tban-asen-d akka f lebɛid yiwet n tafat d tameẓyant amzun d zlulɣa. Ferḥen s yes, rran-d anhit. Armi qerrben ɣer ɣur-s, ufan-tt d yiwen wexxam kan akka d ameẓyan iman-is, ulac lǧiran zdat-s. D acu kan, mi d-ẓran tafat zdaxel-is, ɛelmen belli yettwazdeɣ. Nnan-as: "Atay wexxam, alḥemdullah, atan nufa meqqar uma ara nesseqsi." Issawel-d wayeḍ, issers afus-is ɣef uɛebbuḍ-is. Nnan-as: "Wahu kan meqqar ad naf ɣur-s d acu ara nečč, Wellah atan ar tettqejquj tɛebbuḍt-iw deg laẓ. Lemmi qerrben ɣer tewwurt n uxxam-nni yettwaxedmen s usɣar, yerra yiwen afus-is isṭebṭeb tlata iberdan. Ataya yeffeɣ-d urgaz ad yili gar 40 d 50 iseggasen di leɛmer-is, d aṭeɛfan meskin am usɣar, iban-d lḥif d lɣebn ɣef wudem-is. Ameɛna ɣas akkenni ul-is yeččur d tissas d lkuraj, iqubel-iten s ucmumex, yefka-yasen-d udem lɛali. Inna-yas: "Ansuf yes-wen, mreḥba yes-wen, d acu i ken-d-iwwin akka? Yak siwa lxir?" Inṭeq yiwen deg tlata-nni, irra-yas-d. Inna-yas: "Suref-aɣ kan a ɛemmi, iṭṭef-aɣ ɛeyyu d llaẓ yerna iɛreq-aɣ ubrid. Wissen ma la d-naf akka ɣur-k acedduq n weɣrum s wacu ara d-nqewwet tarwiḥt, neɣ uma yakan ad ɣ-d-tessekneḍ abrid." Argaz Rebbi ur ixemmem ur iruja, ildi-yasen tawwurt alma d rrif. Inna-yasen: "Kecmet-d ay aytma, ɛzizit. Mi ara d-ikcem ɣur-i inebgi amzun d tafat i d-ikecmen, ur t-ssaẓayeɣ ara." Armi kecmen imir di tlata, ufan yiwet n texxamt akka d tamecṭuḥt, yessa-d deg-s uyertil d aqdim, yehba akkit iqqers, sraḥen-d deg uxxam-nni rriḥa n ddexxan. Imi deg lawan-nni d anebdu neɣ d ṣṣif ur sseḥmawen ara medden, fehmen imir belli times-nni ceɛlen-tt-id i usewwi. Inna-yasen: "Qqimet ay aytma ad testeɛfum, ad tesgunfum, tbanem teɛyim, ma d nekk ad ɛeddiɣ ad wen-d-awiɣ tura ad teččem imensi." Ihi mi ten-iǧǧa akken yeffeɣ deg texxamt-nni, tlata yemdukal-nni ttmeslayen wagar-asen s tuffra, skukuten, issawel-d yiwen. Inna-yasen: "Ay aytma, argaz-a yettbin-iyi-d d aẓawali d ameɣbun, ur ilaq ara ad t-nesḥissif neɣ ad t-nḥeccem meskin." Irra-yas-d wayeḍ. Inna-yasen: "Awah, ad aken-iniɣ ay aytma, ilaq ma yessers-aɣ-d imensi, ad neddem kra n tleqqimin kan akka ad t-nesseqsi ɣef ubrid ad nruḥ. Ɣas akka nemmut deg laẓ ur ntett ara akk ayen ara d-issers. Teslim?" Kra n cwiṭ kan slan-d i lheffa-ines iteddu-d, ssusmen. Ata yewwi-yasen-d taccuyt d tamecṭuḥt, yerna-yasen-d akka ṭṭbeq n weɣrum. Inna-yasen: "Ayaw, ɛeddim-d ad teččem, d ayen kan i d-tufim d lwajed, d ayen i ɣ-d-yeggran. Ččet kan alma terwim, ur ttsetḥit ara, rrem iman-nwen amzun deg uxxam-nwen ay tellim." Dɣa mi sen-d-inna: "Nekni d ayen nečča yugar-aɣ-d", kksen imir anezgum ɣlin fell-as, rwan askur ɣer yimawen-nsen ur d-ǧǧin azeɣbub, inɣa-ten laẓ. Armi d ayen fuken, issejba-d fell-asen, yufa-ten zdin d lqedd-nsen ad kkren ad ruḥen, igull-asen imir alma nsan iḍ-nni ɣur-s. Inna-yasen: "Anda ara truḥem tura deg ttnaṣfa n yiḍ? Terra-ken tmara?" Iwwi-ten ɣer yiwet n texxamt d taḍeyqant kan akka-yi, isewjed-asen-d usu ad ṭṭsen. Inna-yas: "Ɛeddit tura ad tessersem aqerruy-nwen, azekka ma yebɣa Rebbi ad tekkrem deg lxir d lehna ad truḥem, nekk ad wen-d-ssekneɣ imir abrid." Ihi deg tiget ɛeyyun ay ɛyan akkenni, ur zmiren ara ad rnun ad sehṛen. Anagar i ssersen iqerray-nsen ɣef tsumta saxen, yewwi-ten yiḍes. Ihi ṭṭsen akkenni armi d luǧuh 1 neɣ 2 n yiḍ, slan-d i ṣṣut n teqcict d tamecṭuḥt tettru deg texxamt-nni zdat-sen. Dɣa mačči s leɛyaḍ ay tettru, lameɛna tessukk-iten-d neɣ teskedkul-iten deg yiḍes. Inebgawen-nni skukuten imir wagar-asen. Inna-yas yiwen: "Teslim-as-d?" Inna-yas: "Ahat d tamuṭint meskint." Irra-yas-d wayeḍ: "Slet-as kan i baba-s, atan yettmeslay-as, isyanay-itt. Ahat ur ibɣi ara ad ɣ-tessuki, ad ɣ-tesdekwel." Xersum ur ɛeṭṭlen ara uɣalen ɣer yiḍes, ikfel-asen-d ɛeyyu-nni, ɣas akken taqcict-nni ur tessusem ara, mazal-itt tettettru. Aruḥ, iɛedda yiḍ-nni deg lxir d lehna. Taṣebḥit n wazekka-ya, anagar i tefrari tafat, attaya teqcict d tamecṭuḥt, ad tesɛu azal n 7 iseggasen di leɛmer-is, acekkuḥ-is d aberkan d aɣezfan, d akemlan, tbejjeḥ-asen-d tawwurt i yinebgawen-nni, teldi-tt-id, tbedd-asen-d ɣer iqerray-nsen. D ayen yellan deg wul-is i tt-id-isneṭqen meskint, d lmalayek ur tessin lekdeb. Tenna-yasen-d: "D kunwi i ɣ-iččan imensi-nneɣ iḍ iɛeddan?" Inebgawen-nni tlata ssusmen, sbijjiwen kan, ttemxeẓẓaren wagar-asen, ɛerqen-asen lehdur. Wehmen, ur fhimen acemma. Taqcict-nni tkemmel deg wawal-is, s lehdur i yugaren leɛmer-is, i tt-id-isneṭqen d leɣcawat neɣ d wurfan yellan deg wul-is. Tenna-yasen: "Iḍ iɛeddan akken ay nensa nemmut deg laẓ, ur nufi d acu ara nečč. Ula d iḍes-nneɣ ɣef lqaɛa ay neṭṭes, d usawen-nneɣ i wen-d-ifka baba-tneɣ ad teṭṭsem fell-asen. Ur teqniɛem ara yeɛni s imensi-nneɣ i teččam iḍ iɛeddan, tebɣim ad teglum tura s lqahwa-nneɣ ṣṣbeḥ-ayi?" Dɣa inebgawen-nni mi d-slan i lehdur-nni, ḥulfan amzun tewta-ten s ijenwiyen i igezmen ulawen-nsen. Daqen wulawen-nsen, ɛudden ad ṭṭerḍqen. Yiwen deg-sen mi iɛudd ad ittru, sin nniḍen sserxan kan i uqerruy-nsen, nneḥcamen, ur ten-tewwi ara ddunit. Ḥeqren iman-nsen, ḥulfan iman-nsen deg teswiɛt ur swin ara tibṣelt. Amzun deg ubrid i s-d-squṭɛen i teqcict-ayi, kksen-as lḥeqq-is, rnan wten-tt. Taswiɛt kan yekcem-d baba-s n teqcict-nni, tuɣ yesla-d merra i lehdur i d-tenna, inneḥcam. Isteqsa-t-id imir yiwen deg inebgawen-nni. Inna-s: "D tidet a ɛemmi ayen i d-tenna akk teqcict-ayi? D tidet teǧǧiḍ at wexxam-ik d tarwa-k akken i llaẓ iḍ iɛeddan mebla imensi, tefkiḍ-aɣ-t-id i nekni?" Udem-is imir meskin yettneḥwaṣ deg lḥecimat, iɛewweq d acu ara d-yini, ad tt-id-iṭṭes neɣ ad iskiddeb neɣ amek ara ixdem. Iqqel inna-d kan ayen illan, s wawal kan akka d alwayan s leḥcimat irra-yasen-d. Nniɣ-asen wellah ar d tidet, anagar wayen i d-tufim akkenni nesɛa d imensi. Mi ken-ẓriɣ teɛyim ternim telluẓem nezzeh, buddeɣ-awen-tt i kunwi wala at wexxam-iw. Yak inebgi d lamana, ur zmireɣ ara ad ken-rreɣ akken ad ken-ḥeccmeɣ. Labud d lɛib, irnu ugadeɣ ad ɣ-d-iqas Rebbi. Isteqsa-t-id daɣen yiwen deg-sen. Nni-as-d yelli-k ay mi d-nsel i taɛdan tettettru, ihi d llaẓ i tt-id-isettrun meskint ittruḥ-as iṭas. Irra-yas-d urgaz-nni, nni-as wellah ar d nettat. D acu kan ssedhaɣ-tt-id, fkiɣ-as-d tiqqit n waman teswa-tt kan teṭṭes. Ah, tewqeɛ-iken, teẓrim imeẓyanen amek gan. Msakit sehlen i useɣfel, tettun, ur ceffun ara. Taswiɛt kan tneggez-d teqcict-nni s zzɛaf. Nni-as ur ttuɣ ara, nettraǧu nwa ɣ-teǧǧem akka kra n tleqqimt ad tt-neǧǧ ur ɣ-teǧǧim acemma, teččim-tt akk. Inebgawen n imir, ttizwiɣen kan wudmawen-nsen ttiwriɣen deg leḥcimat ɛerqen-asen lehdur. Amzun d zzenzel i d-iɛawden tewta deg wulawen-nsen mi d-slen lehdur-ayi tterren akka. Ikker yiwen deg inebgawen-nni, issers afus-is ɣef tayet n bab n wexxam-nni, inna-yas: Ṣṣliṭ a ɛemmi, wellah ur nuɣal ixxamen-nneɣ alamma nerra-yak tajmilt, nerra-yak deg lxir-ik. Tura ad tedduḍ yid-neɣ ɣer temdint. Argaz-nni yewhem, inna-yas: Iwacu, acuɣer? Irra-yas-d, inna-yas: Ass-ayi ilaq ad k-d-nmudd, ad k-nbudd akken i ɣ-tmuddeḍ i ɣ-tbuddeḍ. Ulawen-nneɣ ur ɣ-ttaǧǧan ara deg lehna alamma nexdem akka. Argaz-nni iggar ittqil, inna-yas: Uh, ay ayetma, annect-ayi xedmeɣ-t i wudem n Rebbi, acuɣer ara tqellqem akk akka iman-nwen? Inebgawen-nni zzin-as armi s-ḥettmen idda yid-sen. Xersum idda deg tkerrust-nsen, issken-asen-d ansi ara kken armi d-ffɣen ɣer ubrid lɛali. Ddan, ddan, ddan imir armi wwḍen ɣer temdint. Ṭṭren-d neɣ ṣubben-d, ddan kra f uḍar armi kecmen ɣer ssuq ameqqran akk deg-s. Dɣa acḥal n tḥuna i d-kkan, tin n wacu ara d-ffɣen kan ad kecmen ɣer tayeḍ. Uɣen-as-d kra yellan, ssmid, sskeṛ, zzit, kra yellan d tibewwaṭin, rruẓ, aksum, leḥlawat, lfakya mkul zzey. Dur yesɛan deg lǧib-nsen ssulin-tt-id, ččuren d acḥal yeckaṛen, lammal-nni neɣ afniq n tkerrust-nni ur d-ikfi ara, armi ten-ddmen ɣer zdat. Uqbel ad teqleɛ tkerrust-nni s tuɣalin, immekta-d yiwen-nni-as rjut, yuzzel ɣer tḥanut irellac, yuɣ-as-d i teqcict-nni yiwet n tpupilt annect-ilatt s llebsa d tacebḥant. Uqbel ad d-rekben tlata inebgawen-nni, msefhamen wayar-asen, ddmen-d akk idrimen i sen-d-iggran, sduklen-tent, gren-tent deg yiwet n tebrat, fkan-as-ten-d i urgaz-nni, ṭṭfen-d imir abrid-nsen s tuɣalin ɣer wexxam-is. Dɣa mi d-sṭarayen akk icekkaṛen-nni, argaz-nni meskin inneḥcam, inna-as: Acuɣer i txedmem akk akka-yi? Iwacu i tesxeṣrem iman-nwen? Nekk d lwajeb kan ay xedmeɣ. Irra-yas-d umeqqran deg tlata-nni, inna-yas: D lxir-ik i yezwaren lxir-nneɣ. Irna nekkni atan nexdem lxir deg yella, kečč i txedmeḍ deg ulac. Ihi tuklaleḍ, ayen i k-nexdem drus. Ma d taqcict-nni tamecṭuḥt acḥal i tefreḥ s tpupilt-nni, terwa asmuqel d uqlab deg-s. Tebren-d ɣer ɣur-sen tenneḥcam. Tenna-yasen: Ur bɣiɣ ara ad ɛeyṭeɣ fell-awen, d llaẓ kan ay lluẓeɣ. Yiwen deg-sen issers afus-is f uqerruy n teqcict-nni, inna-yas: Ala yelli ur ttɛeddil ara aɣbel, neẓra ul-im d azedyan, anagar tidet i d-tenniḍ. Lameɛna tesseqraḍ-aɣ deg yiwet n temsirt, yiwen n dders, d lmuḥal ad t-nettu deg tudert-nneɣ. Ihi akka, tlata imeddukal-nni beqqan sslam d wergaz-nni akked yelli-s, ṭṭfen-d abrid-nsen s tuɣalin ɣer yexxamen-nsen. Teqqim imir tedyant-ayi tersex deg wallaɣ-nsen, tbeddel-asen ulawen-nsen s telqey. Tamacahut-ayi mačči d argaz kan issers-d imečči i inebgiwen, neɣ issken-asen-d abrid i wid imi iɛreq ubrid. Tamacahut-ayi newwi-tt-id ɣef wulawen issnen d acu d abuddu, d acu d amuddu deg teswiɛt n ddiq. Win ara yesɛun taɣawsa yuḥdaǧ-itt, ad tt-iǧǧ deg iman-is, ad tt-ifk i wiyiḍ. Lxir, abuddu, tirrugza, mačči d ǧǧu d ayen ara d-ifk yiwen kan deg lǧib-is. Mi ara ččaren wulawen d lxir, lxir-nni ad d-immir ɣas deg ulac. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci, akked s uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. D ayen kan ara kksen fell-aneɣ feccal i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi. Timlilit ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.